Malawi Brief. Wamena amafika kumzuzu woyendetsa ndege sadathe kuti atere chifukwa chakuti simaoneka bwino kamba kanyengo imene inali kumzuzuko. Kodi yomwe simaoneka bwino ni ndegeyo kapena malo ofuna kutera ndegeyo mukalanga kugoti kodi ziyambikati President. Ai, kwadi muzika bevesera ari kuchichiri nonse kagurukano nonse chimwendo panda Mr. Chakwera komanso achina Mumba achina Jesse Kabwira kwadi tunaoni kwana Professor Arthur Peter Mutharika. Professor Arthur Peter Mutharika. Do solemnly swear. Do solemnly swear. That I will well and truly perform. And truly perform the functions of the high office of President of the Republic of Malawi. The high post of the President of Malawi. And that I will preserve. And that I will preserve. And defend the Constitution. And defend the Constitution. And that I will do right. And that I'll do right. To all manner of people. To all manner of people. According to law. According to law. Without fear or favor. Without fear or favor. Affection or ill will. Affection or ill will. So help me God. So help me God. Amawami Anzanga. Molinonse. Mulibanji. Eleni Bwambire. Tafika Maburadwe. Malawi is now free. Popo FM. It's true that Malawi now is free. It's free from everything. Tachitiratu mboni ya President Mwalumbirisidwa tayamba kuona mabungwe ochuluka ayamba kubwereraso ku Malawi. Mabungwe aja anathawa mu nthawi ya Chakwera aja ayamba kubwereraso ku Malawi kuti adzagwire ntchito ndi utsogoleri wanu a President. Tiyamikire koposa chifukwa cha chimenechi. Utsogoleri umene Mulungu wausankha usumasowa umaoneka zochitika. Konifo ikamayenda pang'ono pang'ono osathawa anthuyi. Konifo ya President ikamayenda kumayenda pang'ono pang'ono kunena kuti ndicheze ndi anthu amene andisankha ine kukhala mu ofesimu. Timazionatu kumene tikuchokerako. Konifo ikamachoka ukwali yese kuthawiratu mu msewu olumbuzi mbuzi zonse zimene zinamangiridwa mu msewu akangova kuti a President adusa msewu no mbuzi zonse ikamati firiko loko
zamasulidwa kuopa kuti akamachoka kupena kuchoka kwa president kuopa kuti president kumene akuchokako mbuzi zimene zikachita soka zikhoza kugundidwa ndi magalimoto amdipichi wa president kama zinaliko koma tiyamike Mulungu wakumwamba kunena kuti Amalawi watiyankha kunena kuti yayi utsogoleri ndo namva wina akundimbira telefoni auti akomredi mtanyiwa ndi kuti mwaona tutapangaso upgrade so akaziso a president ndende kuti ntopola pali Mpopo FM ndabwera ndi nkhani ziwiri zitatu komano choyambirira as I said kunena kuti ifeyo ali Mpopo FM ndife ogwirira ntchito a Malawi komanso tasankha kuti tigwire ntchito ndi boma ilili pazifukwa timafuna boma tiyambe nalo bwino tizenda nalo bwino tizithandizana nalo pakuti pali mwakuti likhalire lokha bomalo kusamva ndi muja mmayona Limpopo imatha kutuluka mu line ya njanji ndi kumayenda zawo kumakhala kuti anthu sakumva zimene tikwauza zimene zikuchitika kunjaku. Ndikufuna ndithokoze President Mutharika chigawo chino cha kumadzulo, ndifuna ndithokoze nditatulusa audio yanga madzulo imene anthu ambiri aimva chigawo cha kumama kuno kunena kuti kusalima sugar angolembana pa chibale bwanayo kuntenga mlongo wake, kuntenga mchimwene wake, kuntenga mulamu wake, kuntenga mzukulu wake, kuntenga mamuna nzaka amene akwatira limozi pa khomo, kukantenga mwana wa ujeni ndikupanga Salima Sugar Company. Ndithokoze nditayankhula zimene zija a president zasonyeza kunena kuti tili limodzi ma audio anga mukuamvera mama wa taona Salima Sugar ikutsekedwa kuti ifufuzidwe. Ndiye ndikufunanso ku Medical Stones musamale kumene kundikhala ndikubwera ku Medical Stones mawa ndili ku Eskom, mawa ndikhala ndili ku Eskom nde anduna amene musankhidwe aza energy audio imene ndibwere nayo mawa ndi yanu koma lerolo ndingokhuzako pang'ono ku Eskom uko koma audio ya mawa nkhani zonse zili mmene momo zikhala za ku Eskom. Tikufuna tikonze wina aliyesa azimva kukoma Eskom akamapita mundira ndi kumakadulira anthu magesi tizidziwa kunena kuti uyu waduliridwa magesi sanalipire miezi 22 miezi 34 osangoti kungomudulira munthu ya. So mawa tikhazikika ku Eskom nonse amene muli ndi mwakumana ndi mavuto a ku Eskom mutipase pali Mpopo FM mavuto anu, nambala yathu 072 257 1972. mawa tikhala ndi nkhani ya ku Eskom yokhayokha ndi tikhalaso ndi nthawi yoyankhula za kuchipatala zokhazokha timve kuti kuchikwawa kuchipatala anthu akuthandizidwa bwanji, kumulanje anthu akuthandizidwa bwanji, kuphalomba anthu akuthandizidwa bwanji. Zimene zonse zithandizira kunena kuti unduna wa za umoyo uzigwira ntchito za umofewa. Ndanena kuti ine ndazilemba ntchito ndekha kayazi ndipasa malipiro khasa mandipasa malipiro ndibe nazo ntchito komano ndizikhala ndikugwira ntchito kwauza kunena kuti iyi ku polisi pakuti sikuli bwino ndazithamanga kumene kucha ndikukaona chimene tikufuna ogwira ntchito paye khaso naye azimva kukoma osati chifukwa chonoti munthu ndi constable munthuyo andi kopolo ndiye basi aziphinjika sikuti kukhala kopolo ndikufuna ayi zimayenda pang'ono kuchoka apa kupita apa kuchoka apa kupita apa kuchoka apa kupita apa. Choncho wa president ndikuthokozeni chifukwa chotseka Salima Sugar ndikuti mufufuze zimene zikuchitika kumeneko ntchito tayamba bwino. Ndimafunanso ndipemphe kunena kuti mutithamangire mupite ku Eskom kumene kuli
wamkulu wina kamwamba kumwenda amene waonjezeredwa contract kumeneko timafunanso mutifufuzira ameneyi alongo awo a Monica Chakwera tofuna mutifufuzire bwinobwino sitikufuna macontract osadziwika kumenekonso a gospel kazako mwayang'ane bwinobwino ku Eskom macontract onse ongobwera kumeneko mwachinyengo ndanena kuti ndikubwera ku Eskom chifukwa ndili ndi zambiri zimene zachitika ku Eskom mu nthawi ya Achakwera nde anthuwo akadalibe konko nde ine ndibwera ndiyankhula sindikuchita mantha ndiyankhula inetu ndikukonza Malawi ndikufuna Malawi wathu akhale wabwino ndikufuna Malawi wathu akhale wabwino Malawi wokomera aliyense mwamva Peter Mutharika akuti Malawi akhale ukomera wina aliyense mwaswera bwanji Jenny Answer SC ka office ko mukamva bwa kakukoma bwa upresident umakoma atu umakoma ena mapiano makonda agwa magavana ataini basi nyimbo ni fise kwenye mau awa si mau abwino ochoka nkamwa mwa amene akuzicha mtsogoleri uthenga wanga ndimafuna upite kwa ajomo amene munayankhula mawu amenewa kunena kuti ena ano ma MP ano agwa ataeni tili ndi MP amene ali kuliwonde a Bright Nsaka sana wine ndemu kwachita encourage anthu kuti a Bright Nsaka aja asakhale nawo ntchito kuyankhula kwa mtundu wanji kumene kwa Jomo tili ndi a Gladys Ganda amene akugwira ntchito yotamandika anthu onse ataisiya atachoka ku DPP kuthawa kunsanje kuisiya DPP Gladys Ganda anali kumene kujako kuima nji kuyenda limodzi ndi Peter Mutharika lero mukwauza anthu kunena kuti amutayi Gladys Ganda zimene mutanthauza atayi a Bright Nsaka tili ndi Akamulepo Kaluwa amene anaimba nji kuyenda limodzi ndi a Peter Mutharika kumenya kampeni kwauza anthu akumpoto kunena kuti avotere Peter Mutharika lero mtsogoleri wa mtundu ndikubwera pa chinthu chimene anachicha msonkhano ndikumayankhula zonena kuti atayeni ma MP amene aluzawo bwana president anthu ngati awa mchipani sakufunika anthu awa ngati awa mchipani sakufunika mtsogoleri wabwino azikhala mtsogoleri wa chikondi wokumva chisoni ndi anzake kutero kuti kukanakhala kuti kuluza kumene aluza ma MP wa inali imfa ndio tibweziso akuyankhula zokhazokhazi kuti achita bwino kumwalira tizikonzana azitsogoleri pamene tikupita kukayankhula ndi anthu amene tayitana tatiyeni tizikonza ma speech oti tikayankhule pamenepo ajomo ndimafuna ndikupempheni kuti next time ngati mukapangisaso msonkhano ngati inuyo mtsogoleri amene anthu ochuluka amakusatirani speech imeneyoyo ndikuiona kuti si speech yabwino si speech yabwino ndi speech imene ili yokhumudwisa chifukwa pali ma MP ena amene aluza ku DPP ngati achina Iziti Kambalame chigawo cha pakati agwira ntchito yotamandika ndi Alfred Gangata lero mukatuluse message yonena kuti atayeni amenewo asiyeni I don't think it's a right message to audience kwauza anthu kaya Malawi mukuchimva bwanji koma ineyo ngati mtsogoleri ngati kholo sindingayankhule chonje wachita bwino kufa ameneyo wachita bwino kufa ameneyo alipo munthu amene amafuna kufa palibe munthu amene amafuna kumwalira
zimangoona kuchitika chifukwa chonoti zinalembedwa. Choncho ndimafuna ndipemphe ajomo statement imene munayankhulayi kapena mwina anthu simunaimve muimveso kawiri. Ena maimpiano makonda agwa magavana ataeni basi nyimbo ni 375. Ndimafuna ndipereke uthenga ku khoti lina ku Blantyre kumene kumagwira ntchito mkuluyu Charles Lisgen. Mmene ndatero anthu mwadziwa amene mukugwira ntchito ku Blantyre makhoti osiyanasiyana. Mkulu amene Charles Lisgen agwira ntchito ku khoti lina ku Blantyre anamunamiza mayi wina amene dzina lake ndi Ane amene m'bale wawo anamangidwa ndi kukakhala ku ndende ku Chichiri. Lisgen anakapeza Ane ndi kuauza zonoti mutandipasa ndrama ndikhoza kupanga zonena kuti m'bale wanu atuluke ku ndende. Ife ngati makhoti tisamasonkhezere bribery and corruption. Charles Lisgen zimene munapanga it's bribe and corruption. Munatenga ndrama yokwana 170,000 kwa mayi Ane. M'bale wawo atamangidwa kusekeredwa ku Chichiri ndipo m'bale wawo akadalibe ku Chichiri 2022 imene anamangidwa, koma munamunamiza kunena kuti m'bale wawo atuluka. Choncho nkhani itatipeza pali Mpopwe FM timafuna tingokupemphani mwachikondi kunena kuti bwezani ndramayi. Ngati musowe kobweza ndramayi, nambala yathu +2 +27 73 257 1972. Mutiyankhule ndramayi muitumize kuti. Tikupasani miyezi 3 kuti muibweze ndramayi. Anthu ogwira ntchito m'makhoti tisamakhale opanga zimene tizathandiza anthu. Munthu akhale ndi chiganizo yekha kutenga ndrama yake ndi kukupasani zikomo chifukwa cha mlandu wanga, koma osati tizauza kuti ndipase ndrama kuti ndipange mmene zingapangire. Choncho ndimafuna ndi nene khalidwe limene lisira bwino. Ndipo ndiufunanso ndipite ku Mozambique, ku embassy ya ku Mozambique. Ambassador wa ku Mozambique a president timafuna tikupempheni ngati ndikotheka abwere ku muzi mwatenga anthu ena apite kumeneko kuti akagwire ntchito. Akuluakulu tikasankhidwa kuti tikatumikire anthu m'mayiko akunja, sindiye kuti tikupita kumeneko kuti tisikazisangalasa toka. Ayi, ambassador wa ku Mozambique chimene akuchita, Amalawi amene amangidwa kunena kuti akufuna atulusidwe azipita kwawo ku Malawi kuti akasayinire. Ambassador ameneyi akuchita demand ndrama yokwana 300,000. Is it true? Ndikufuseni inuyo abale yanga, ndizoona munthu ali kundende akufuna kutulusidwa, ndiye kuti munthu apite akasayinire ndi point akuchita demand ndrama yokwana 300,000. Amene mukhale anduna a justice kufuna zimenezi mutiyang'anire. Choncho wa president ndifunanso ndikupempheni kunena kuti kumeneko ku Mozambique ambassador ameneyi tikufuna mutichosereko. Anthu azimva kukoma. Munthu akapita ku dziko la kunja azimva kukoma, sikuti azimva kuwawa. Zimenezo ifa Malawi sitikuzifuna iyayi. Kuli bwanji Astera Ndau omwe ndi
High Commissioner kuja ku South Africa. Pa Limpopo FM chigawo cha kumadzulo ndikuti Stella Ndau amene ndi High Commissioner ku embassy ya ku South Africa. Timafunanso tipempheso a president kuti mayi ameneyi mutichosereso palibe china chilichonse chimene wathandiza amalawi a dziko lija la ku South Africa. Amalawi ambiri akhala akuvutika iwo akungokhalira m'maphwando. Ngati ndikotheka tibweresereni nzibambo mdziko la South Africa kuti akathandize anthu. Bweresani ku South Africa mzibambo amene akhale High Commissioner. Ntchito iyi ndi uzimayi sizikugwira maka ndi dziko la South Africa. Ndi dziko la South Africa zimenezi ndi zosagwira. Ndi choncho tikufuna tikupempheni kuntundako kunena kuti mukamakonza za maambasada tumizani anthu oyenerera kuti apite mu dziko lija la South Africa. Amalawi ambiri akuimba matelefoni kunena kuti Comrade Ntanyiwa kunoko ku South Africa ambasada wa chizimayi sizikugwira. Titumizireni munthu amene akhale wa chizibambo amene azithanso kukhala wachangu pakuchita zinthu. Timaona ngati kuti mwina nzimayi akhoza kumamva chisoni koma palibe chimene chikutithandiza. Choncho a president anthu anu amene akukhala mu dziko lija la ku South Africa akupempha kwa mtontho kunena kuti athandizeni. Ndipo ndili ndi uthenga wina wapadera umene akupemphanso anthu aku South Africa amene mapassport awo achita expire, akufuna kukonza mapassport awo. Akufunsa kunena kuti kodi mapassport ayamba kukonzedwa liti. Choncho a president ndondomeko zimenezi athandizeni anthu aku South Africa. Sikuti South Africa kokha komano ku South Africa ndi kumene kukuoneka kuti kuli mavuto chifukwa choti ndi kumene kuli amalawi ochuluka tikayerekeza ndi maiko ena. Choncho anthu aku South Africa akupempha kwa a president a Peter Mutharika kunena kuti ngati ndikotheka akufunisisa kunena kuti mwathandize ku office ya embassy kuti anthu akapange renew mapassport yawo. Komanso ndili ndi uthenga umene ndapasiridwa ndi amalawi okhala ku South Africa, amalawi okhala ku Mozambique, amalawi okhala ku Botswana, amalawi aku India, amalawi aku America akunena kuti a president ngati ndikotheka tayikani ndondomeko kunena kuti anthu amene ali m'maiko akunja koma aku Malawi ikafika nthawi ya chisankho nawonso azikhala ndi mpata wovotera. Ndikufuna kubwereza kunena kuti uthenga opita ku Office of President and Cabinet OPC unduna uja wa Foreign Affairs a George Chaponda, unduna umene mwapasidwa amalawi amene akukhala m'maiko akunja akupempha kunena kuti ngati ndikotheka bwanji mutayika ndondomeko zabwino zonena kuti ikayandikira nthawi yonena kuti anthu akavoteja. Anthu amene ali kumaiko akunja mwapangire dongosolo kuti anthu aku embassy muzitumiza anthu ena ku Malawi, a Malawi Electoral Commission abwere ku South Africa mukhazikise malo anthu azipita kumene kuja kukadula ziphaso zoyenereza kuvota. Ndipo muzikhazikisa malo onena kuti ku South Africa ku Pretoria kwakuti tika komalo amalawi mukavote kumeneko, ku Joburg pakuti tika pomalo mukavote, ku Cape Town tika malo mukavote, ku Bloemfontein tika malo mukavote, ku Polokwane tika malo kukavote, ku Eastern Cape kwakuti tika malo. Nde uthenga umene andipasira anthu amaiko akunja, anthu aku America nawonso akuti akufuna azivota nawo siku limeneli chifukwa ena makhala kuti pali vuto la
transport kuti apita akavote kumuzi koma akufunisisa atavota ndechimene chichi mupite nacho ku parliament chikakambidwe imene ikhale bilu yapadera anthu amaiko akunja koma akukhala anthu aku Malawi amene akukhala maiko akunja akufuna siku ili lovota ali likafika nawonso azivota chifukwa amatha kuona ngakhale ali kunja amathabe kuona kuti ulamuliro pano ukuyenda bwino ulamuliro pano sukuyenda bwino ulamuliro pano ukuyenda bwino choncho uthengawo ndi umene anandipasira amalawi amene ali kumaiko akunja choncho pamene ndikumaliza programu yanga ndifuna ndimalize ndi Ramsey Mahiu ndipo ndimaliza ndi uthenga umene ndikuchoka nawo Padeza police station. Padeza police station station officer wa pamenepo khalidwe limene ali nalo ndroipa kuyambira mawiki apitawo angu atukwana anthu ogwira nawo ntchito akuti chifukwa chonena kuti chifukwa chani anthu akamanga akapeza akumapasa bail out yaulere chifukwa chonena kuti akupereka bail out yaulere malinga ndi mulandu umene munthu ali nawo a station officer apadeza akungu atukwana anthu ogwira nawo ntchito kwakakamiza kunena kuti banja amene uchawo chabwino simula mchaji olo 10,000 yoka kuti tionere ina yake ayi ulamuliro utu ndi wino bero ndi yaulere pali milandu yake imene imafunika kuti iyi bail out apereke ndrama zokwana mwakuti wasangoti munthu wabaka nkhuku anaba chimanga anapanga chakuti bail out anthu anakangana basi chifukwa amakameta mbaba shopu watemedwa kunkhongo ndi amakangana kumeneko atemana ayi zisakhale chonchonso ku polisi mutiyendere pa Deza police station anthu ogwira ntchito pa Deza police station tufuna agwire ntchito yawo professional ngati pakuyenereka bero ya ndrama apange bero ya ndrama malinga ndi mmene lamulo likunenera osati kungopezeka zonoti ndrama ziziperekedwa choncho chigawo cha kumadzulo kuno ndikumaliza ndi nkhani ya ku Deza police station kumene kuso mutithandize a president ndifuna ndikuyamikireni chifukwa cha ma appointment amene mwapanga akuchita kuoneka kunena kuti inu ndinu mtsogoleri taonatu mwatenga wamkulu wa ame kuchoka ku Mangochi taonatu wamkulu wa polisi kuchoka ku Mpoto ine nimaona ngati mutenga wa kuthioloto ine nimaona ngati mutenga wa kuncheutu koma taona mmene mwapangira ambiri amaona ngati kuti mwina ulamulirowu ndi wa lomwerism ulamuliro si wa lomwerism zimene zija zapita uyu ndi DPP wasopano ndikuthokozeni a president congratulations ku nyumbako ndi mai akunyumbako mai Gertrude wa Mtalika tikuti zikomo kwambiri mwayambatu bwino chimanga tikumva chili chafika ma 35,000 ena 40,000 ulamulirotu umene mulungu wa uvomera zinthu zimayenda mwamya Malawians I love you all. Mwah.